yazi ingoma ethi endake nayimamela kudala gospel song. Hayi ke mfundisi andikho tuke apho mina. Yabonakala. Ya bra hayi no. Sek. Ihlobo yami le ngibisiyo. Liyatsek mani. Sekumwe. Liyenoni yendali mani. I'm joking man. Sona kancane. Business bafana. And you understand about uthetha ngantoni mina? Thetha ngomlomo. Thetha ndiva kahle bantini. Khayihoye mani liya andifuni uphotoresheka. Tsek continue. Ndicela ungathi theko liya for mani yakho. Ndicela ungathi theko. Yintoni yenza imfundisi? Yintoni yenza imfundisi? Ndifuna ufake izandla. Ekuseni yaqeqa phezu kwebeat ungambiza ngomatende rap Josie skill awusuku ucingo ogqiba wenze bless me plus entimla cause I'm sneezing caliente Endlu yiyo le. Kodini iza tek Ya. Mamela mhlonishwa sizawuphinda ndikubetha apha emnxebeni ne ndiyancokola le nto ndiyithethayo ke ibhizinesi yakhulu yakhuphuka ngeli hlobo yayibo. brother ukuncane ngale nto enzayo Hayi mani kanliya kame wena mandiya mani mandimi wrong into enzayo Bra. lapha emayezeni wena ayilo loxabana liya ngoku ne let me handle the business wena ubona ii-ideas zam ezi ungancomi uthi rhadebe untswam brave because nenza ibhizinesi ikhuphuke eli hlobo uyayibona le nto nenzayo uzafaka amayeza kule show andiyitsho mani qha andiyazi ukwenza ngantoni ngoluks but ke kanye entshwani ndizise imali ke ya yaqonda kodwa imali njani khanyo ndiyothuka mani khanyo mani kutheni ngoku abantu xa besiza kuwe bezofuna uncedo ngoku as igqirha lethu esilaziyo ngokubhebhetha abantu ngoku yintoni khanyo neento zesinaksi Kadebe ndithi andililo ugqirha Kadebe njani khanyo andikhatele andililo nangoku ugqirha ndiyakubona uba usancibi khanyo kwenzeka ntoni tell me Kadebe yimpahla leliya Awuzubeka zibahla kwecala. zizilambe Yes bafana. sabali uyathenga se Manje ne. Voso kusiputhu. Sondevekile yakho. Business bafana. and you understand uba uthetha ngantoni mna Thetha ngomlomo. Thetha ndiva kahle bantini. khayihoye mani liya andifuni uphotoresheka Tsek continue. ndicela ungathi theko liya for mani yakho ndicela ungathi theko ithi theko itheko liya Amela kuzobungena complaints apha. Zeluthini. Qeqenani seneshop yenu ngoku. Sanimqhele. complaints zeluthi sineshop yethu Complaints zeluthini ndacela kule nothethela khale. cela ubeke izinto for mani sithi Ukuthi mamela thatha isela manje ndifake ijele straight. Ngoba usayela olobu. Awunamandla noJesu ngowamjela so bra uyathenga bra ndifuna ukuxela nje into iqala fobe kandithetha yonke into yabona uthixo umangalisa uthixo uyamangaza I'm such in a good mood in a very good mood so ke khomani siyithini loo nto leyo kanguteni before siqhubekeke naloo nto endibuza yona funa ubamba kanje uthenga nto bure yam saniba nomsindo kho ndiyithengayo guys just that funa loo mali ndiniphe nje since ndiqala ibhizinesi I think ibhizinesi nefuna ikhule ngobala kancinci utheni upeyile bra celebrate prepayment iva kamnandi namhlanje so uyasipha nje le mahana ndanipha thatheni baba yam liyana do you know why I'm in the good mood why because xa uqhwabe ujeya mfana kithi two things might happen to you in fact not might happen zizinto ezakwehlela ayibantini uqhatyiwe ta it's either bantu lakho boy Leah it's either uyafa okanye bayingqweleka you don't just qhwaba jela and then get away with it no never yimarho mani wena utheni uqhwabe umntu okanye uqhwatyiwe okanye ukhona uqhwabaqhwabano lenzekileyo kuwe ebomini sibambeke indaba I'm in the good mood uphisana ngemali good mood that's me yakudala ndaba ku-good mood soze libe nayo le yakho liya ndake ndane-good mood ndakunika imali sometimes I do that khangele vele ngokuza kwenzeka empilweni yakho ba anso bra try it no gentlemen let me love and leave you so mkhulu check my lo my so bra bethe nobele yo
yazi ingoma ethi endake nayimamela kudala gospel song hayi ke mfundisi andikho tuke apho mina yabonakala ya bra hayi no thule senzo lentwana bathathe into ezenzayo ba ngibona uthule wena ngathi umntana oright ozithandayo bakopi yonke lento ba bathenga ngalo mali wena iza sapha le ngifake pha ikhulisa imali liya kuthiwa ikhulisa ibhizinesi le mali mani yini ngoni yathani ingathi awuvanga ithi le ntwana baba isinika le mali sikhulisa ibhizinesi yandlondlo bakhe manje ifaka apha izawulahleka wenzani khulu wenzani bra Hey madoda. Wafika sokungamathisela izinto evenkileni. Hayi adelela lo. Hey, wafika ngincamathela nje wacela nocela uthini? Kwenza ntoni ngawo? Jonga utheko thina. Utheko. Jonga umntsanami lo. Yava. Usimrele lo. Anongaxhoma apha ma. Yinti iphambene. ebra ishop yethu lena umuntu uyayicela imvume xa kufuneka xhome into apha Utsho kamnandi usevenkileni apha. Soze ningaxhoma apha. Wonke umuntu ofika afuna ngabona uba bring simrele home apha. Umntsanami lo ulahlekileyo mani wena nathi abantu bayathenga apha evenkileni. so ufuna sithini sigcine le poster yakho apha Ewe, ningayisusi le postari, ngiyaqonda. sakubonisa Alinga nisuse le postari. Wonke umuntu ozothenga apha wona khathe funeka ayibone kodini lento uba usimrele ulahlekile. Sincedakala baba nathi inombolo. Ayikho into enjalo. Imvume yakho le. Kwawuzuka uzoqhuma into zakho apha wena. Kodini sunkomba umnokapa. Jonga Sunkomba bra umnokapa. ndayisusa ndenza kubonisa uba ndibani Kodini khathe. ndakubonisa uba ndibani Kodini khathe. yintoni Unilibele wena ne? jonga ndizawusula ngobuso ndakubonisa Kwathini buyisela iphepha, man. imvume umuntu ayicela imvume awufiki uzozifostela esishopini zabantu Ivenkile le man. Right, Siqala kabani. ukoma koGarifu noNatsiko Alex. I don't Nina care. kuthe lento kwena ivenkile ngasikhona. jonga ndizawusula Hayi ngayo ngamanye oko ndihambe ndiqhoma kwesinye ivenkile man. uyacela umntu ndifuna usula ngayo apha ebusweni ndisule nge-makeup okanye ifrontali ndazishidila ngayo usegqithi wena Kodini. usegqithi Chazzy Chaz man come here relax ayingamapolisi cha uqola banjwe I'm joking man sona kancane man Mfundini. Kube kanjani? Wabona niphuze ngakwazi lokwazi. Chazzy xesha lokwazana alikho ngokushezi kunwatyiwe emhlabeni kumnandi kwimood yona mood Chazzy I can't even explain it do you know why ndikumood enje iba mnandi Why? because Chazzy wanguThixo yaphila Chazzy yaphila uThixo wami uThixo sengxakini uThixo wamavele Chazzy let me tell you something xa ubethwe ngumuntu Chazzy ungazi uzilwele lwela nguThixo nikele kuThixo uThixo uzazibonakalisa wathi halele kuloo ndawo Chazzy Haleluya kuloo ndawo Chase. hayibo usizibhanqa kanye ubonile umdala kangaka ndithi wena haleluya uphele pha wena uthi haleluya nawe hayi man mfondini hayi man hayi ndimoshele mood yabona umoshele mood ngoku Chase Umntana lokho umntana kaRhadebe. Phofu nawe uyabandakanyeka kwalapha emntaneni because lo mntana xa njongile uqala phezulu ukunyuka kuthi rhathi ukuhlaya ubheke ezantsi biza wena sana. Hey makhulu ngalinga undenze loo nto. Nana sasebenzisa production. Kaloku ndifaka amanyaleni wento noRhadebe. Ndayilibala naloo nto leyo ibona nje bandayisebenzisa iprotection. Hayi ke ngoku arhadi siba nawari. mntanam xa bekutheni aliya I don't know man ndivelelwe man yasikhumbula isitori sikanomnandi ndibalisela sona same thing icela ubuza utama yima ewe ndiyavuma nendayenza liya 2 times yadiva liya but ndiyenza nditheni ndicimele liya kanixelele ke liye njengomntu omdala obhadlileyo sumane uphaka uphepha mani wena xa uyenze 2 times ucimele liya ingabe kanti umithisile Andiyazi ke. ungomnye muncu nawe wena liya nomazo intoni nifunayo kum cela ungixelele nifuna ntoni kum Umntana. ufuna utata mntana uthi ngumntanam lo wena okay jonga boy mntanam loo nto iyiyo yeva utata akho samgxothe ngoku sitoyitoyi apha kuthiwa kugxothwa baphume ngapha basengecingo apha ezo papers samgxotha utata akho phaa yeva mna noRhadebe undlebe dlombini ubhungane umthi mkhulu ndiduma umhla nezolo
umama akho ndakhe namtabhata but wena lulahle athi yatshisa tumandomi wena yazi abantu bakuthanda kawunento yenhla liya yini trust me ndixela yona jonga liya apha besihlalela apha Ola osomashishini abakhasayo awe ni grand lapho ephutasi ndandicela mani ne please sisandovula andifuni ingxwabangxwaba apha asibathengiseli intswelaboya asifuni maphara akucelwa sibhayibhobho apha yebo hayi mani kancane ngawaselanga lo lwathi apha mana nimfustana ujeya utajeya mani Godmans njengoba besenditshilo mana sazani najeya mana apha mani please mani Jeya athi amazi ujeya ya tazo mani yamazi ujeya wena hayi liya wathi if abantu apha wasako jeya kuthatha ujeya abulawe ngomso ujeya ezabuza kubani hayi mani asizumbulala sinayo ibhesarheyite esiyiphushayo nojeya sinebhizinesi esiyenza kunye naye mani yintoni angani asizumbulala mani yintona ya izila liya umaselapha ujeya wena sukuphapha mani wena mani asuphapha wena uxela ntoni khanike igane yam apha khanike ibhani isipam sam liyapho li awusa khanike isipam sam apha li ziphendwana yala yibona li easy ijakhethi isusa elihlobo kampapha xa ngathi umntu ukubona uba ingathi wena uliqhoba ugqibile umsusela hlobo talking for Stanley isebheki mani wena kuthengiswa ngapha azophakamela loo nto alo malo Nokuthi kunini ngikwaza uthetha bani ndive yabona ke apha awekho makodini ke andiyani noba ndiza asiyithengisi nekwedini apha andiyani noba uzawuthi ubiza bani ke ulikwedini wena so unento egolozayo wena kwedini wena unento egolozayo wena ugoloza umni ngamakwedini obabini andonqini ngona ncina futhi yeva eyam impama ndingayiwelisa ngapha kwecingo mntu qhwaba use-next door naxesha lenu mnamani yabona ke mkhulu wam ndiyaunderstanda ne mhlawumbi uvukele umona wayi-something ne but ke kanizoyinthandela imali yakho miyalo nto le because apha kho kwedidi apha ufuna ntoni so kwedini nakumona wantontoni mna ndizokuxhasa uyandiva na ibhiskisi alo bendiqela uzithenga kooalex xa ndifuna uphunga nooharifu ngoku bahambile kwedini ima ndifuna ibhiskithi mani ze-5 rand sisebreaking ngxaki hayibo azikho ibhiskithi zikhona ibhiskithi azikho ibhiskithi apha ngithini kuwe anti ibhiskithi azikho ku azikho ithi azikho ibhiskithi azikho ibhiskithi ithi ndenze impazamo yenze impazamo azikho ibhiskithi phambana wena xa nsithi into ayikho ayikho kuwe thi ndingawogeza wakwedini yes abraje boy so mntanam kandincede mani namaphara abathi thathere yonke impahla yam kandinceda ntoni uze nempahla back please andawuhamba ndiwahlombe mfuni kwantu khayeni njani mamela loko Jeni kandijonge Jeni hamba nomntu ndiyibelele kamaphara hayi jisitini jewe khatebe baby yabona mntu wamanzi khatebe Jeni aphambana noba engomfundisi nguwe soloko nini-headlines nazenezibukwane zawude baje sophambanela kumnotam wamthixo uzayiphendelela kwathina bakunini f yethe ibhuluke phaa kum ngakhuphuniya kumfitulo Leo hayi mama ndithele brother wam Molly Titawe nje sithi business kawume ngabo ngxolela abantu bafuna ukuthenga sithi abantu Liya respect abantu abakhulu sisi wakho yeah imali nganga lo mntana bejikisa iswiti hayi mani awukwazi uthetha ngeswiti nihamba nomli akuswiti akufakolo li ndimoni switi umntu li switi wodwa nale yam thetha Come baby for tonight, brother wam. Liya mamela utam hayi mama baby kwayingamathela stand sakho mani wena Liya jowa utam ndakithanda mos ne nawe uyandithanda uzothanda nanoliya apho okanye uzothi uliya makaphume sifuna ulala andizolindela loo nto ngicela umzizi uzotheni femele match lena mani Liya khandiphume nje for yena uyabona mos ndithi ndiyeqwaqwa usisi wakho phinde sithengise qoka pe
Apha sobli uthenjani tani? Yabona ndenza ishop le uzokwenza izinto evenkileni ngoku. Nesli, nayazi. Ndizatshiya apha wena Apha. ndicela yakho. Lapho. Lapha hambe sitako right. Iko right nyani ndiyambona nawe. Hayi ndiye. Mfethu. Zayixoka mali yalene. U100. Amadoda kuthi. Khame Amadoda manje manene. Yo, asiwathengisela amakhwenkwe apha cheese. Ba ufuna indawo yamakhwenkwe. Uyokhangela enye indawo okanye ukhangela ihoko akuhlali izinja apha. Khathebe. Yabalini. Khathebe. Ndoni ingxaki yakho. Ndiyafika apha ndabulisa. Andikatheni nothetha senditsibelo ngobukhwenkwa uyani bazothina bazothenga abo Khathebe. Ingxaki noba yintoni obuzoyithetha ibalekanga 85. 85. Hayi madoda. Ezi zikhondom sekliniki ezagovernment izikhondom zifunye ikliniki izikhondom. Akuthengiso zinto. Yebona le ndithethayo. Yebona le ndithethayo Chess unazo wena ezase right unayo Duracell unayo i-protection e-right wena. Government. I know. Ufuna ezithengiswayo. I don't care Chess ziyathengiswa ezinto. If unayo imali engathi ngcono mbothenga ku-government. Ngicela ku-government ungathi kuzosiphambanela apha wena. Madoda. Yazi ndiyamva lo hluhluthu uchoka aba. Yemfunisi. Ikhona indawo eBhayibhelini ethi hamba uchama kwizakhiwo zabantu. Ikhona indawo apha emhlabeni ethi wena xa utyelwe nizela umntu amaphara bamgombe. Uthetha ngantoni mfundisi? Ha? Uthetha ngantoni ngantoni? Yabuba sikhona. Uthetha ngantoni? Ya? Ayikho ndenza wena uzochama apha eshopini yethu. Yenzile ke ngichamile uzothini ke ngoku? Ngibona kwa ngichamile uzothini? Kam. Uzothini? Efondini into oyenzayo. Into oyenzayo buchama izakhiwo zabantu. Kuchama. Into oyenzayo mfundisi. Into oyenzayo mfundisi. Bulala. Uthanda ufuna ufake ezandleni zakho. Bulala Khathebe, bulala. Amaphana ngapha uKhathebe ngapha. Ayifundisi wakho lo nyaka. Ngigcine efrijini. Khathebe bulala. Ufuna igcine efrijini. Khathebe bulala. Ufuna ufake ezandleni zabantu mfundisi. Ufuna ufake ezandleni zabantu mfundisi. Cala uyiyeke le nto yenzayo mfundisi. Ayinto okubhanqekele mfundisi. Ngizophila Khathebe. Masebe inkambo fela amahashi noliya. Ngizophila. Masebe inkambo yokufela amahashi noliya. Ngizophila Khathebe. Esikolweni mna ndandipasa oomisi bonke bathi Khathebe yiphinde iclass cause ntoni uclever uyimasterishe nona phinda 4 mna ndiyayimasterisha lina neripoti zam mane ndiphuma number 1 phaa 1 bodwa bubuclever yilento nandizibona ngabawubusinessman yebo amayeza sithenga amayeza esintu apha sithengisa izithelo ukutya yonke into batye ngapha bagulise ukutya kwethu sibanyange ngapha gqala nyanga naku ihlo ubahleleli apha what is this kwelo li grene Ndililo igqika Khathebe. what do you mean Luksi Nokugqika Khathebe. Luksi ngugqirha endilaziyo Lukhanyo inyangwa nguwe nongekayisebenziseni neyeza igqirha lenyanga nguwe silaziyo yini Luksi thokoza Madoda. Khathebe, le nto yami yobugqirha ndiyayidelete uyayiretrieve. Ndiyayidelete uyayiretrieve. Ukumkhwanazi Khathebe. yabona niyitriva ndiyayidilitha ndinike netriva Luksi khayibona ibigger picture akuthetha ubumnyama akuthetha ubumnyama avela Lukhanya makuthetha ubumnyama hayi man Luksi Mntebe kangayo kwathini? Zawuhamba. what is this khalisho khala abantu bonke abathi khathi bakhala ngam kanye bakhala she-on khale she-wina yiwena kwasa nazi iShoprite naye waqala ehlobo wathi istand wathi bhodwa fake ibranding yakhe abathenga abantu yes how do you like this mali izinyanya zami ziyandiva mna kandikhala ndikhala ziphendu okhala zome mnamama this can take me far lela yinto efela ocash bill le Khathebe. hayi kanya hayi kanya Khathebe. kanya Efondini Ntoni? inhle lento ndiyibona apha Khathebe.
Kaphika Kadebe inhle lento ndiyibona apha yile nto kuthiwa ivenkile ke ngoku. Kayo. Inje? Kayo, wena uthuma msana yazi. Thale ba namona ngamkhanye. Kadebe. Balengele bole ushoka ungxaki ngeso zithi into yami eziya. Ndoda kumhlola. Hayi, ayingomhlola lo. Yimndonke lo. Plani zami zonke ezi. Hayi man, uthina wena? Hayi man. Ndifike apha ungxaki apha uhleli yethu ungxaki apha. Abantu balapha abazona babaphi. Ungxaki ngixeleni uba hey, kuthiwa indala apha usisi wakhe umke nemali segranti ngoku akakwazi ugrosala kwathini-thini. Ndithi ngxaki. Thatha le ndlu ezihostele. Rentisa apha ufumana imali. Iziplani zami zonke ezo. Hayi kodwa. Hayi kodwa ukhuluma nami ungxaki Hayi. Andifuni mani undive kakubi mani uyaqonda? Ndiyayiqonda mani uba uRhatebe ligazi lakho. Kodwa uRhatebe yintswelaboya uRhatebe. uRhatebe yimpula kalujacu akanayo nesantya mdaka. Iyandimangalisa into yoba yena nalaa nqalintloko wangapha ezilalini uLiya ndithi qinabo ngoku sebenevenkile bayibile laa mpahla bayithengisa. Hey, siyana ndithi kuwe andibayiba abayiba andizikhathela into edibana lantwana. Liya. Ananambile. Liya. Eyithanda boy. Eyithanda dam. Inhliya. Liya Jolly. Khathi shop Liya. I-shop ngoku Liya yaziwa yasibhanqa dam Liya. Ndicela. Ngithe into lapha sithetha athi khodi yabonakala. Nansi ishop Liya ine-branding ngoku. Xa uvula ishop Liya funeka ulihlale i-branding yakho. Fake branding. Akho mntu oyaziyo rhathi ishop uyalona. Ebran bonakala lapha kuwena. Ubhanqa bantono. Liya, ndiyabonisa Liya. Ndifake branding yekumona Liya. Utheni ibhale rhathi shop le. Dayilefethe Li. Hayibo. Singaqala ishop sobabini ogqiba uzobhala rhathi shop. Hayi abhuta, awubhuti ke. Uyaphambana. Azoqala ishop soyithi ogqiba uzobhala rhathi shop zonke. Liya, ngathi uzazi isikhundla sakho. Yebo. Liya umanager wena apha. CEO ndim apha. Asikho ke nakancinci isidingo soba ndifake noLiya apha. Ibizangena njani futhi kwakule piece le nto kaLiya. So ishop siqala soyithi uyikodwa ufakela igama lo. Hey, stupid odini wena. Yazi yezinto eziwitsi shop ezili. Mayiwe. Iwene. Uthanda njani? Mayiwe. Yaphambana udam. Cha. Umntana andifuni ukuxokusela akasoze alahleka akalahlekanga lo mntana. Lo mntwana lona ufuze umama ke lo mntwana akalahlekanga useSnake Park nca esifubeni senkwenkwe usenkwenkweni lo mntana. Yiva ndikuxelele ufuze unina lo umntana esesiqumgedla uMary. Fonini buza apha kum mna Msijo ndikuxelela izinto ezi wena ongazaziyo uba ngubani utata walo mntana. Ubani ke ngumsiya? Uyayikhumbula laa ndoda lena inalaa gepu ingathi yigeyiti yaseSamathi imnyama. Laa ndoda yayingunozakuzaku man ngeli xesha. Yebo. Urhamba. Jini uyabona ke urhamba sobebelunga noMary. Fonini ndithi kuwe urhamba ebemphefumlela uMary. Funa. Sek. Ishop yam le. Ngibisiyo. Liya sek mani. Liya noni enzayo mani. Liya inoni bhangi benzayo Liya. Funa ubona ntoni Liya kwathini? Yintoni enzayo Liya? Makhoti. Liya funa ubona ntoni Liya? Ufuna ubona ntoni? Liya funa ubona ntoni? Liya inoni funa ubona? Liya inoni funa ubona? My God. Mbulalo Liya. Uzokwenza. Liya inoni funa ibona? Liya inoni funa ibona kwathini? Liya ufuna ubona ntoni boy? Hayibo. Liya. Yebo, ufuna Kanini mata. Kanini mata.
Solo sami sikolele lapha emhlabeni. Ebulala Kanje khatebe masolikhwange mana hayibo. Cheers. Ambulali amnyalona. Ungabe umbulela uhlatrongweni. Abantu abulala abantu bahlala etrongweni. Ngibulala ba. Xa undibulala nzabe ndiphi? Xa ungabulala ba. Inceke yakho wena ucela ndiyakoyika. Andikoyiki ndiyakuhlonipha mfana mef. Liya wena. Liya wena. Liya ndakhe nabanjwa Liya yeva Hayibo. Liya yeva Liya ni ubhungane ndedwa mna odini yeva. One big year, 2 big years. Mna isila senkukhu nimoti sibona mhlwali quthayi Liya. Jonga mfana alaxesha noba ungubhungane okanye ngubani unguntsulanye uqhaka uvala ibutheni anexesha lakho. Just know wena bandikoyiki ndiyakuhlonipha wena ngiqela kabi ixesha lethu. No, ithathe chance ndisele. Madoda yini into enenzayo man. Bosimlani bandintoni. Ngoniphila kanje nenzi. Liya. Ngincoma lento enenzayo apha inhle evenkini. Nyoka Liya. Mnoka likhuphile imi ngaphandle Liya. Konxaki. Joliya ulibele bandeheta. Khatebe. Angeke test. Jerry. Usiphazamisi boy. Hayibo mate. Ngane. Liya. Thathe chance. Angande khatebe mfundi. Akikhonhle bazothina abantu abamelwa kanike abantu abamelwa bazothina. Okay. Bazothi abamalini ngabantu abanjalo.